taanga o mautaulanga. Halapaini tu kapakamatala, honani filoa mafaingata, nonoa tawa ke faihana, Tatalo moe o tu hei lala, halapaini tu kapakamatala, anane whiloa mawhaingata, nonoa tawa ke whai ana, we tatalo moe o tu hei lala, e wisai, parapakapo, amasi mono fuloto, kaneongo, Eneto, na maunga ki e kai pono, na e toko, e ponua, e tupau o hapai ki olunga, ke malui, me olunga, atonga ni o whai o tuputupua, utulai na o tumatanga, motakau no e ka whakautanga, matangi mari e ko maua whaanga, utokalonga loko e hake anga, utula aina o tumatanga, motakau no e ka whakautanga, matangi mari e ko maua whaanga, utokalonga loko e hake anga, he wisai, wakapo, amasi mohono fuloto, kaneongo, eneto, na maunga ki e tai. Ko kori ke huwha moa i he tala malo whanua, ka maranga hei tala whatapu ko tau pē, o ku o atu Pea Meheni, kai a tā moa e whainga maari e koni, ki o atu ai tau Polokalama ko ia, Fatufonua fo au ki hea honi, ai o ku ma i heni Pea Moe whafafonga ke ma o atu e tau Polokalama ko ia ki he wikeni. E whakatanga pē ka inga ku ongole rei atu pē, e tau Polokalama ke tiki mautolu ki a pina, whapau kai ke fuongo atu Pea Moe toki whailonga mai pē, ke whinga i ke lava ke ongole rei atu pē ke tiki mautolu, ke tau inasi i he tau Polokalama ko ia i he ahoni. I he hoani whako loto ki taitaile rei, ai whakafonga pe me helaine pe me LA, ai o kumaheni ke whakahoko atu e tau Polokalama. Pe ni malo e tau mao e ahoni, pe malo e ngaue pe me hena, whewheha ke whanua lahina ki he hoane. Malo bisolo, koia. E alere au pito e LA. Mau ako bongi ato alo, mau pita apu. Mau turi mai ni. Wala whakakata taki pōpana. Okay. Ke me whakawhai ke tokanga koe ni he tai ni mi, ko o whakatatau ka whakamatala ku rei a ela ena, pena mo toki whaha mo tāpulu. Ka kulotonga lere tau whare area he tai ni, ai ena e kamata whoki whare area he autu site, o whanonga mai ai. Ka koe ke tāpulu koe mo rei Amerikana, ko hame hoko ke whare area o kulotonga lere ai whare area, ko whakaukau ku ke o sia o ki tonga ki he whare area. Oia, mahalo a vita solo, isi umonia, ko ungahi pefe do taki mai, ko e re whare. Te wata o e foi statement gani solo. Ko tunga, ko nea uia ai whanua, ko pe, tunga watu dama. I he, ki te iaha, re o ia ai ko nisu tone ki whao whatonia. Ko i whae, tupe ke u whakatara noa solo he, e otu e mama pe, ai whakaukau o mai. O kuai mahu i te au ia, a neongo ai te hato i uringa le lei i
ke o mai e whaava whare area. Au ne mau e ko ni sutone. E au ne mau i le vai e lau maari e whaunga e whanua. Oe, te mea ke hanga he a moe o whare area moe pure anga whatongai. Na moe ne ahi o. O kau whamaulahi e sisastisi. Katoa moki mau tolu katoa o mau fua kawa o me e o hala nei ko kwam se le tau tu ma kau kau ko fua kawa solo te he mau fua kawa e awe o tua e mau tau se kanu sto tone e mau ni oni mo hao e foi le ko ya mau ni oni mo hao e fa tone ga ku e solo pe wa hao pe wahe hao whakaukau. Pe ku hala pe tone ko ni sutone. Ka pau gai hao whakakaukau, hao opinions. Moha mea o ke ama o ke tui goi to tone ke liliwa ko ni sutone. Pe hao ko whakatu mai ki whare area o ku fituhiwa ko ni sutone o ni hanga e whakata a whare area ke nau liliu a kupu e ko ni sutone. Pe aose hono liliu pa toki whakahoko rewa toki whakahoko rewa, ai mea au ku te whakaukau gai, kua ostohi e koni sutone. Lolo tonga o kumau osi whakawa ke o tua, whikau aki mono tau e koni sutone ke maa oni maa mo hao. Ka tau e bepe o ku hala hono, pe o kai ke hoa, ai whakarea koni sutone, Pea Moe te whakakaukau. E koe te whakawa kita ke o tua. Mana tu ko whaarea lahi e mauinga ko ni sutone. Kono whakamao popo mai to kono o mai e tau tolu e mi ke wao tā. E tau ono mai ke mama. E whaarea pe to po ulatu. Koe kau o atu ai e whakaukau. Ki au mo e ku tui tai toi vei ua. I he mama mo e mahino e ku lau e ko ni sutone. O ku mau karea. O ate kupu. Koe kupu o noua kupsi ua koe koni sutone pehe. Koha lao, koha whakotu, mausi, ke tipeiti, pe koha petitions. Ua pau ke mui a whare area i he tohi tuuni. Kua pau, ai whairea koe kua pau. E nau mui ke toi tuuni. Koe kupsi i uraki o kupu noa pehe. Oku i he whare area ke nau whau e ki nau tolu e nau tohi tuuni. Koe mawhai uraki a wame. Ke nau whau e nau tohi tuuni. Koe kupu si i ua o ne pe mai pea kua pau ke nau mui ki a. Aia e he ne pehe reo. Koe fo isi e mau requirement whakakoni stutone ia. Ke mui ke tontutuni. Ka pau o pehe e whare area o kai ke nau o koe foi tutuuni ko ia. O kui kai se unga mo nau whakaukau. Mea mua na toton ke nau rakanga fo tu umai. Liliu e tau tutuuni. O skoe ne liliu pa tau mai rewa. Tau mui rewa ke toi tutuuni ko ia. Ange koe ni. Koe kupalu wha efa. Koe toi tutuuni upe no wharea. E i kai toi o mai e ngofua ke o mai ha asenita fo ou asenita ke. I he whare area lolo tonga o pos whahu mai ha vote of no confidence. Kai oua rewa, anoke foi wharea. Kai oua rewa kuo a whangatuku. I vote of no confidence. Sai. Ka pauna na uloto ke o mai ha asenita fo o hange ko mea ko uloto ngale le tai mini. Na toton ke na uloto o mai na tole mono ke ton tutuni he ko si hoko to tutuni ya o tutuni whakakoni tutoni. O stimani a koni tutoni ko pa ko mui ke mea gostoi ke tutuni.
O mea mana fai fare area I harmoni e atusite. O e nau hiki nima e tuko e tu ia I tawhaati. Kai fai ho nau loto ke o mai e ase tika fōe ka nau ngau e nau tō. Pera o ngoi au pito solo koe minista alao o nuen. Ka me kau hou eik matotua he whare. So koe angai ne nau mahi no, mai angai ne nau au sia, mai angai ne nau whakarea. Tuku pe hopo ia ke lere. Au ngau e tau tōlui. So koe fui parapare mai solo ka anga watu e. Ade fui parapare mai. Taimwana e o sia e vouti. O koe paloti. Nau whakahoko anga tōnam ke sea. E ave ai fui whai tūtoni ko ni ki whare ho. Ne tari pe sea. Ka mau whakahurewa. Whakahurewa ai petitions e constitutional review ke whamauanga ke nau tokoni mai he mau tui o mau I koni sutone he whaunga ngawe na e whai ke hiki ni mai ke oa toi TPT o whakatatau ke toi tutoni. Uraki ai magatunga. Ua magatunga na mai. Koe voti ai o minister na kai ke fili. He foi voti koe e tuku ta whaaki e. Sai. Pake whanonga mai ke mea koe. Ke toki hanga e ha whakamauanga plan harivi ke judicial review. Kuo pau. Ere meniti koe ni. Ke aki o Apollo case. O wai prima facie case. Wai ai makatuunga le rei. Ke mau ia e kai me whamauanga ke oame ke review ke whai foi claimi ko me applique sai ko me wana na oko tanga mai he whamau ko hiki ni mai ai ongo unelected members o kai ko hakisia ke akiu ke toi hoko atu Kako mo kako palo kita di peiti ko keisia ke hopoat. Kau timani le vai bea ke o ki fare area ke na o mai na utari mo na vai bea go ya. Kaspai hopo. Mas fuka ba ve ke hopo. Ayo ame go blau go ki moa. Solo ko tu kau te ki fa ho ke go no inga. E ko foi keisia ke ne ua. O pois kanguti whakamauanga ko no whehu ia mea kakau. Ongo whakamau ke la lahi ke ua. Rabi keisi, na hanga mātenta peluelu, whawonga toka ta wha, o whakahu a ene kore judicial review. Ki he whakalao mo tai whakalao, ai ngawe aki ai sekula, ke ko toki ave takai, ke tispesi aki, ke whakamawhai aki, ai whakamawhai aki, ai hiki wahenga mo back pay ai fai he wafe wo Tala mai he whakamau lahi witen he hopo ko ia ko toki taiwi pe o ku tapu ke kaunoa ai whakamau anga tapu ke kaunoa whakamau anga ia ngahi internal proceedings ai whare area kai oa rewa ko ha mau I koni sutone. Pea ne peherewa. Ko hanga maheni ki mua he wano hamfulu. Nei kai ke hoko foi me ego ya ko ha mau I koni sutone he kupu no ua. Ko ui ko liliho he wano hamfulu pea whakahua I he kau whaulao ai kupsi I wako pau ke nau mui ai. O ku hoko rewa foi mau ai sepula ke tispesa ke silini. Une mau e kuno wa ai koni sutone ene pe tu ya ange opo fa full hearing ke no ke a tu ne fama kai ke hanga fare area ia o siwe ai popo ko ia ana to o silence o we kai ha jurisdictions tu ni o se no silence ko ia no pe ko parliamentary supremacy Ui e whakamau ia ki ai uai mea pehe
ka ko ni stu tone to ka ko sto I ai ku tari u e fare are ai Pea koe lotonga koe, a tangute foi hopo koe au te kakato, ku whai koe ne foi pāloti kai ti peiti, a vote of no confidence. Toi o atu moia ka whamau ke hea, ko kupa ia, tara mai e kupa, mea ta tau pe, o ku mau I ko ni sūtone, I ene pe heu ni kurane ege whai li, whai hopo. Toi tohi maa kupa, e whakawawe I ange tāria, are ka pau nau kei salings ai judiciary, ai jurisdictions, ka pau nau kei salings pe ia. Whakawe ange nau tari na toke wikosi. Piveni ki mate mai. Makataki pe ko internet e whafonga ki moto mai ka ku tau ki time pe ko tui te foki mai pe whafonga ke hoko atu ai Polokalama. Ki motolo kona motoki hu mai ko e whakatalanoa kone ku whahe whakafofonga o ku whatewhito ia I he whakaukau nau ki eke atu ki ai pako hau kei LA ai ko si lere ai wharerea ko hinga hai ku o ku kei I LA pe whakafofonga e toki wholau hi fo ia he weekend ni pea ku hinga e ne whakatalanoa ki he I kai kene tui o ku whakakonistu tone ai hoko atu koe e whalearea mātu unga I he eke koe na e whai tiga ki ka kato ai vote of no confidence I he ne whamatala ka tau ki tai tari pe ko tui pe hu mai pe ke hoko atu ai whamatala ko ne whai o hange ke mea koe ia kune tui ki ai o ku whai ki ai ne whamama ka o ki whainga ki ai. Darling, you dahine. I was wondering, Beku que si fefe. What is on your mind? I'm just waiting for you to tell me, baby. Heal my bed, so I know I'm on your mind. Bell to make it for new, wake a weepu, get one more in one more time.
looking for your touch so very much. That I hear when you're around me. The way you make me feel, the way your love is real. Oh no, no, my darling, mio, my darling. Ooh, it touched my bed, so I know that I got you, baby. Oh, the love is just the day I found you. Man, I do it my bed over. I'll love you over and over. My husband.
katatau ia aku ofa anepo mo oni lea te ko hai te me lava ke to o a aku ofa mo mana ko fo insino tamasi iku ofu ulahi aho ofakai Aki peo o matalele Ho hua aki e uki o ta whanga wheleti Si o whangi e i kai ke toe o si O whamo o ni Mana tuki o imisi Elo to koe tangi ke wheohi Ki mali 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 ke mai tau aki Ke uewa aki moi I pala taisi O whamo oni mana tuki o imisi Elo to koe tangi ke wheohi Ki mali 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 ke mai tau aki Ke uewa aki moi I pala taisi O whamo oni Mana tuki o imisi Vivili elo to koe tangi ke wheohi Ki mali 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 ke mai kau aki Ke uewa aki moi I pala taisi E waha hoku, sino ni ke kuiha ofa Ko hato katala he mufona tula mo whaanaka Tau mai a ke usi o laki ki tahi no uta Ke ilo halo seo Fia fiti fo, katena fo fifi Ki hato maheni ne tonu ni ane amanaki Halato iki kone vete kina ea tamari Vea whakare kuho kulo tona e whoni
ikutapu ave ai fuuhuni manongi manatu kapuleva i ae whakakaukau lua sini koe oe esi o maafu anako te ketua teu si i fefe Fonua malu i he hau si e kupene au hanga me o teu ui ui pe e ilo na ama atu ia te koe ta ahine e wahe whanga ko pua loto vai ko haaha o kua tuku ai o kuloto maka whakinanga oi o ka whakapo ko oa ai e huni o tonga mama o teni hia asi i o whani toko taha pe ukumaka kua i kai a whelave e te to e mo e tangi nei he ate o whape mua isi i tagi mo e kore ki te ki waha o mi mua si a mesi ko si i hanuni he i kaipe ke toe osi ai ani tuku pekeu tuku lotoi kula e asi i api Pea Moe esi Toli pea e wahe o tukina kina esi o maafutalia si i ana ua mana tua si i mata oe paea tua o fatu pe ike no foa
Te
Nofo au Ovakakau atuki a tekare Tokunya misi Neta ipalata isimokoe Ahaki hau Dako etesi imunomanabe Siapa anak Kemau ini Baik Kata wha mole pe ku kaike te ngau e mai telefoni internet ai whafofonga. Kou tui pe ku paloparema apito e internet ko e whafofonga. Koe ke te lava o asi mai ke whakaose e tau Polokalama he ahon. Ka neo ngoia ko whamaalolahi atu ke te motolo. I he lava koia ke mo kei taritari mai ke tau Polokalama. Pe kol whamore atu. Ko inga ko kai ke lava ke osi e tau Polokalama i ahon mau fa teknikale ai telefoni Pea Moe internet ko ia ai whakafofonga ka koutuipe te matewhenga pe ke whaka osi e te tau Polokalama whahinga taimi pe i ahon pokapongpong te toki whanangononga te pe he Facebooka lava ke o atu ai ke la ke mawhakakata Polokalama ko ni i ahoni ma o atu ka tiki mautolo Pea Moe ko le whamore atu ka taimieni o ku hanga he interneti o wesia e Polokalama ko ia o ku whahoko ka ko pau ke tau whanonga Pea Moe Polokalama pehe mo ngai paloparema pehe i he ngai Polokalama ko whahoko ka ko whamalo lahi atu ka tiki mautolo i ho mo kamata mai lava mai ki tau kauhi he Polokalama ni neo na kai ke fufuoloa ku paloparema telefoni whafofonga ka neongo ia na tau tā whasi pe mo amanaki e sai pe ai para ai telefoni whafofonga ka neongo ia koe ke te lava o whaha koneki moia ka tau ki i malolo mo ai tau toki whanongonongo ata taimi ke hoko atu ai e tau Polokalama koe Fatufonua ka mo mea